Gaipé mépénam doying kato. Good morning guys, odokké rokompé, কিবা ৰকম বুলি ক'বলৈ গ'লে সময় ikang bona odokké ajjoko ngolukké arík dopé gídung. Pé gítíla dung. So, gípíng ima:da. Bypass dopé gípíng pénam ajjoko duda. Gípíng kula iyopé. Bépé gíyonna léngkan yonna gípé. Odokké tractor hiro duglai hong duglama hong. Duglamílo léngkanpé. Tractor ek sangko dugla matung ibo. Dang okai opolon da duda. Rupa. Rupa mílo mane medical college gípíng takbona. Medical college odok gípa yonna gídung. Aiyopé ekdin ko nolum léngkan kuto, guys, odokké siro aiyopé léngkan lamai. Mane mosin mangat ko. Iya medical college. Gípíng tobo. Medical mane arang olop upa gamo ima. Nolum lambai hokka ajja ole léngkan yoko. Iya gate dém kabek dém nolu guys. Ada gate open nolu. Kabek dém North Lakhimpur Medical College. Guys, odokké aiyopé léngkan natai mang nolum. To beleg ekdin ko léngkan yoko nolum aiyopé. Odokké gípíng yebo ngolukké hi. Arík dopé. Supak bypass gípíng tobo. Bypass dém supak gíbadola ngolukké bypass píng tobo. Oke, ready lagima dukko dana parang ngolukké dém. Dukkong gela olopé. Dukko mule pai bon, ajjako. Right side of duga lagela. Jega to kintu lamba moja da. Jega. Right side pé juga tagua. Ei. Ajjako duduk mulai pai bong lukka. Cycle dukkumanam dekkui kabo, cycle mé dukkuman. So ngolukké jega rok katse building dakko. Karbar sok. Odokké sé LP school é. Gíla, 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 gípíng tobo. Ei, babai ulo gípíng tobo. Gípíng tobo, aiyopé léngkan banlo. O papa. Papa bí sin kama. So, ngolukké Ruji bí amdangém letung ibo, ngolukké du lepénam dé. Tractor ém dukkam bí longko aiyopé mane dungnam dé aito mane pa. Leko dukpé mílo lekan ibo. Ei ngolukké bari arík dopé gípíng do. Tractor duglai matung mane. Dule ke kono do letung ibo. Odokké sé iya ngolukké. Ngolukké babai bulu rasa tani aku. Odokké ba hompé kamangom resangel tella do bona. So gíkupé émna mail dong, émpigela odong sin ajja ajja. Émpigela cycle lokké oke turuk suna pedal dé ngokké durpakla supak kapé gíku song mane madir masor ladu. Ikane ida pedal ako dirpakkang katoka. Bomtong ko supak. Supak kapé bagi ko nai. Ako ko tuluk sila hai, tuluk sila ma. Katoka. Okko nai. Ilo ba. Cycle nila nila ke par ko. So pedal ako kona ma kato pedal akama. So kap dugla gitu ba. Gaipé mépénam doying kato. Pedal ako kama. Émpigela supak kapé sampa asa sampa gípíng pai gíbona. So, émpigela bypass pítung. Ukum dopé ako supak dukla dokudén sé mé:péna. Ako kala dukpa. Guys, odokké supak bypass sé sémpé ala ako kolom dukdakom duksél dung. Kintu ako ako sare ko paro. Guys, odokké bagor kabo aipé. Khoj kari gídungku, cycle hém nila nila mane gírakkom lomna gípílangkumara. To aro 8 kilometer man ko dura, supak ko aro ukum dok. To khoj kari gídungku bypass pé. Aipé kosto, mane ako dokké salek suru gída létík kída. Bin nila gídungku. Sira hémpé idoné bar cycle ém. Silo dekko ebosor kobole gole ebosor ko bikang cycle dukkuman nama. Silo ako dukto hémpé cycle ém dukpen tom nama lupai ba. So, sémpé nila nila gídungku bonna. Guys, odokké gípoyéku. Supak song kostongé mane video hí mol gíngkuma. Gípoyéku baru.